abagusiba minto bakwanire mbuya more no turi nandi twachira iga rinde koranoga abere atatu tukwananie tumanyane na gokonya na njira emo gose yende ona bo turuche ng'omorai naro bwate omoyo kabisa, omoyo bwa ogokonya abasanii abanyangero baito ba Gusii ase eng'encho ya endamwamu na endigitani kwanyora ng'a abande baminto nigo tokona komotinga chisegi buna namotegerete buna akwanete nachora bakwanete na omoichano omonene ng'e tokomorwania kera ataete gotema kubeka abanyangero baito isiko ase embeo erinde bamanywe bakonyeke. Nkoigwete ng'a abande mbare konya batigire omosiki konya batigire kobugia omosiki ekiagera toikobarageria korende omorai Samuel Okemwa goetera ase omoyo abwate bwa ogokonya abanamosiki baito ba Gusii baikera abanto abange iga isiko akabanga omoroberio onde naende atana korengereria omoroberio bwa ogokonya abasanii ba Gusii na barabwo bamanyekane gose baonia omosiki obo ase enchera ya ekerero ekiagera ebinto biachenchirie chingaki chia okoni chikombagiti nchiaete na echisidi bono iga omosiki iga okoniwa online. Bono iga ase abaminto baria mobwate endigitani na ebitina na endamwamu genda moire magoro make kiagera ng'ai mwarenge kero abasanii aba baganeti obokonyi bwa okomanyekana isiko aria ng'ai mwarenge motare kobakonya. Igo kabwate omoyo bwa ogokonya abana baminto bagenderere ase enchera ya okemosiki moe ribaga gose onye kobwate semi ende eng'ao enchera orabakonye na barabwo bekonya nabo ogototebia, lakini ere kabwate omoyo gwekurakuriri iga origirie kabese obekire estudio iga aria naroche korwa kwa Harmony Studios eki na egento ekiya buna mwaigweresa iga aria nabateba ng'a abasanii noo korigereria ebese bakoe gogotera ewikendi ngima amatuko atato na ebese enke mono etabakonye bekonye korende egento eke bagokora bono bagocha babugia omosiki aria live kabisa begokia chinsa isato chioka barosirie esukari basoere nyomba. Iga abaminto abagusii tiga tokeiyo endamwamu na egento ekibe gekogera ntogenderera naende buna nagotegera omorai Samuel Okemwa buna aeresa aria buna aerera amang'ana aria kabisa gose korigereria ebisaku binde omosiki obo ogendereire ase eng'encho babwate obomo buna bono abagere nabwo akwanera aria nocha abagere baminto moino aria buna bakobugia omosiki obo ochire international ase eng'encho bakobwaterana na gokonya abasanii babo kogenderera. Igo enchera ende kero era yaikire ya ebinto gose online na engaki engiya abasanii bakonyara gwekonya ekiagera naende bwebuya ende ng'a nabo ekonyarekana ng'a yachire amang'ana omosiki omo online naende asirire. So for now ase eng'encho engaki nere eye tiga abasanii baewa ribaga baikere abanto abange onye na echi-endorsement banyore onye na echishow banyore kiagera abange mbanya konyora show live show na enchera enene bagoikera abanto abange ase engaki eke
igo oyo obwate omoyo buna Samuel Okimwa tigakora emirimo naende abande onyamoroche ng'a idea ine engiya lakini ase eng'encho omonto mwachakire bono musinyire naki akogendereria idea eywo yakinire kiare idea yaye engaki yaye nere eywo koroche ng'a naye nonyare gokonya nchirindi naye nabo okoigora estudio yago naye orangerie abasani abo bache egari obakane igo enchera ende toise gotwara chisponsor buna Samuel Okimwa isano gusii abasani barie bakonyora platform kera rituko rie wiki bachari bakomosiki live banyora kinde basoera nyomba igo enchera ende kwabanyore na income igo ndamwamute ringi endamwamu ndathekora neringa tukwamerani ko bachishu tukwamerani ko bachishu tukwamerani ko bachangira tukwamerani ko bachi endorsement abantu bari mubwate biasara tukwamerani ko advertise biasara ko weterasi bari einere ndamwamu yokanda atagekora endamwamu yokwamerani gusuguma omosiki ogusii ntwara abantu babwate mechi studio buna Samuel Okimwa studio isano gose 10 abasani barie bakonyora chi event kera rituko live naende baramanyikane mono bakonyeke egento kende ndagani korora nekeri ng'a abasani aba bakisasi kipya bagusii enchera ebisaku binde abasae babo barosiri chibandi chikobugia omosiki buna ba Prince Indah nabasae bake lakini babwate chibandi chikobugia omosiki omuya wanchiranirwe internationally iga enchera ende echallenge bono gatobwente gotwara tari ebitina na korwania abarabe buna Samuel Okimwa baretire egento ekiya etobwente komana ki togokonya abasae baito baboniga naki tokoba advice bari bagotera babugie omosiki batware chibandi chire consistent babugie omosiki omoronge oria ogoikera abanto abange agare tai lazima tochenchi language mosiki nabo okobugigwa ne language yaito ekegusii lakini toteme komodernize omosiki oyu tobugie totware chibandi chingi abasae abake bagokina kera bagaka bari bakogota ng'a okobwata omosiki oyu igo liga tokorwania abarabe buna Samuel Okimwa neire buya torore enchera tora advice abasae baito bari bagotera bono barosi chibandi chinkong'u babekanamo barosi omosiki ogokuna abanto abange naende boigo nonye nabagaka baito yabaranda baria Samuel Okimwa aretire ari omotandao bono twachire korora ebieni biabo nonya mbarabwo nabo tokoria enchera banyore chimanager chingiya chisponsor buna echi twateba rika mokorwania omorai Samuel Okimwa twara kabe sponsor abasani bari eofe kobe manager yabo gose advisor onye komaito omosiki kabisa oba advice nchera ki bara modernize okobugia ebinto biri byabo babi modernize omosiki obo osoke buya elio omosiki obwancheranwe internationally nario tobakonya iga abagusi baminto endamwamu na egento ekebe ndamwamu njana gusukio kende njanya gokonya onde endigitani eri niga ekoirania omosiki oito maega kwanyora tobwate ebitina rioka ntori kogenderera ikwarorire omonto agakora egento ekiya aria seito gusii gose naye bang'ana abagusi tore isiko ya gusii tiga twa omonto oyo omoyo twakonya omonto oyo osuka motu kiagera kero oyomo itagendereire twensi twagendereire kero oyomo itanyorire gose ebiasara biaye bigokina niga agokinia abanto bamwabo na bansobo abanto bamwabo bagokina abanto bonsi bakina ekenyoro twensi gusii twakina endamwamu yake igo tiga tokechi seigi
chisegi ne chimbe onyala na abasani boka abanyene ne chisegi bakurwana kamurancho abasani kikwarorire omusani ochakire gutambururuka kabisa gochi moina alio kindi tiga kumurwania bera nsi yaye yenda agosomie chimbaratero chindongo kobwatia rinde nawe omosikio gobo omuya ogoitabera nwa ase abanto ego chinogote yomorai Samuel Okemwang'a kobwata omoyo bwa ogokonya tobasa gotegerera abanyaibero abo bari isikabu gendera gokonya abasani abaroche egasi ogokora baroche egasi ogokora na engiya na egasi ya maana yaretiri abasani buna ntutu akina emesiki buna yabo aranda mesiki ina watu akayigure lakini ntware korora abantu maiti bieni byabo bono kitu abekire bieni asa Marioki ari tu akayigure abakonyora abantu basukiwe nchirende bakonya abasani baitu kiagera inere nchira na baro bakuragira igo abantu nantu bari tutabwati moyo yo gogokonya abasani bari nchirende koigora chi studios tutabwati idea abunechi omonto karetire idea tiga toyesugume motu erinde tokonya abantu baitu okonyora omonto igure gosina akamogobani asa abantu bakuragira wacha kuruta amang'ana ng'ao echae gari bagotoa enkendu enyama bagotoa eng'undu lino gubatoete liabwate gosina amasami no tiga toba abantu togoteba ng'a erigoso riabere nabo rikorekebishwa nanchirende kero okorigereria egento eki kia omotandao nkeri rahisi kugora chi equipment ubeke ase ng'abanto bache gotera bataigokoa kende nane nagokoba facilitate obae transport naende obakana after show teri rahisi uko utware technical team utware internet reliable utware equipment reliable iyo ndiko ibeka amo byonsi ipi na kubeka abasani amo kabisa moigwane bakeshwebe dali gento kiri rahisi aso omonto bangire event nende yonsi nomanyete nga kubanga event dali gento kiri rahisi kini murai nara kubanga chi event every week nando wakana abasani aba banyene bara complain bara teba nga bali rubesa engoko goteba nga bali chibesa no bali tune chiao tiga abasani boka bakomplaininga ebese yabo yaliru negento kende kemokuwanga ngomurai olire chibesa chiabo chia YouTube unabeketa amatera abo olire chibesa chiabo chia Facebook aikorwa so Facebook irenga kwana wakana totebi aikorwa so Facebook yori irenga kwana wakana korwa mogoteba ng'orire chibesa YouTube bali baro baburi abantu barenga baro ngiye kara bataragacha chigoro barende gusito chirore muntayo agachire koro bakuru YouTube gusigari totebi ng'amono omonto nari ohagachire goroba chibesa chia YouTube chibesa chia YouTube no egwa uchiri bukomi ng'uko bagira abasani bali bonsi ipi abasani gose na musini bwate kiro mondanya isiringi ko igoncherende nomurayo Samuel Okemwang'a gotiga gatigete ebintu biaye amagenderae agatiga kwagacha ebintu biaye bisaigore biasara biaye binde akabeke studio abasani baitu bagokonya mpaka bantu abamanyire nena bagonyora sukari korwa mboka nkibokaro tiga nera nyora sukari korwa kranyora sukari nena banya moyo ng'a kumbe gende kina chagete na njengo nkonya kiri okonya abantu bande ka okonya abantu bande nkiki benere gwekonya nande bese nchika yo YouTube gande nyingi tali bese chinde onto yo agachire goro bakuru YouTube ali gusi igo tiga tutige ndigitani nyingi ndigitani nige ndikibe tiga tubwaterane
tokonyane gusii nakekara gusii twatigaire maega buna bono mwaro ochino na magana afya life expectancy at birth ngaki abana bakoibura gusii life yabo abange mbali gotobwa kyagera ntubugate magenderero maya gusii tuteberete bitina kisegi tuteberete bosongo nyamira gweta abarai baite baraire osenko rwana bare bono kisegi cyagere ntugusuka mwana gawo jigo kara usalama ta mwetire mwacha kumurwania kunya kunya mangana umwana oyo okorera gutakore skuru biye yamare metu gusuke mara nabantu tugusambana mara gusinoboroki kisegi chinchiri gusukyo nde pi tigatobe kanamo tokonya netogenderere romuntu gachiri na idea mwari baga uije idea yetari komisonde uije idea yetari komisonde mwari baga nande kobwate chinguru choko mo support moe support era support abandi tutaramu guchimoino obu nabwo bungai yotiga barai bali nande abantu onyora banya kurwania abantu buna Samuel okemwe barai bachakire mirime n'abantu batana ku support yundi ayengwana kubuka ugulire no ndi chae lakini kwali kichibando cyo chikuramo murai yundi ogokonya ababuyo musiki abanyangero konya bali tayire kyara mbali konyora kindi ono bachagire konyora kindi paka bamanye busika alya yaba mintu tiatwanje tawa bantaba ya elio nalitogenderere biamono sana okuranya libaga nabogo so ase channel gabo subscribe ekero onkoruta mangana bunaya maya sembeo kwanyora twakonyanire ndoko na gutumana isika alia tigatokora bochenu obo bokoboke linde twenstogenderamo biamono sana nande ankyo kande ndukwane segite yo.